Wel, pnawn da, dyma ni yn Deintyddfa Pont Steffan yma yn Llanbed ac yn cael cwmni Sioned Williams, sef Prif Nyrs yma yn y Deintyddfa. So diolch yn fawr iawn i chi Sioned am gytuno i gael eich cyfweld gen clonc 360. Cwestiwn cyntaf sydd gennau ofyn ydy, be di'r sialensau yr heria ydych chi fel busnes wedi gorfod delio efo nhw dros y 12 mis diwetha? Wel, mae lot o sialensau wedi bod gyda ni, ond ar y dechrau eithon ni mewn i Red a Amber Alert gyda Llywodraeth Cymru, a oedd popeth wedi newid ynglyn gyda PPE, oedd rhaid i ni wisgo FFP3s hefyd, a oedd e'n galed rhaid ei cadw y moral y staff i fynd, yn wedig yn ystod yr amser heriol yn wisgo yr FFP3s am triniaeth hir a popeth fel la wedyn. Iawn, a wedyn mewn ffordd, ydych chi wedi dechrau ateb yr ail gwestiwn sydd gennau. Sut ydych chi fel busnes wedi addasu, wedi adoptio dros yr 12 mis diwetha? Wel, mae lot o newidiadau wedi bod gyda ni, ond oedd rhaid i ni dilyn y steps oedd gyda'r SOP, gyda'r Llywodraeth Cymru. Oedd rhaid i ni prynu PPE newydd, sef gowns a'r hat a'r FFP3s. A oedd rhaid i ni prynu extractor fans hefyd i pob surgery, a mae da ni 4 surgery yn y practis hyn. A llyfr y pwyntiadau ni hefyd, oedd rhaid i ni newid rynna, achos ar ôl bob aerosol generated procedure, oedd rhaid i ni cadw fallow time ar ôl bob un, which oedd rhaid i ni gadael yr ystafell am 10 munud wedyn. So oedd hwnna yn challenge i newid popeth rownd, ond mae rhaid i ni gweud oedd y patients a pawb yn mor dda yn cymryd yr newidiadau, really. A oedd e mor bwysig i ni hefyd i'r patients i gwybod fel oedd e'n mynd i fod amser o'n nhw'n dod mewn i'r practis. Achos oedd gymaint o newidiadau, yr steps oedd rhaid i ni cymryd, yr stwff oedd rhaid i wisgo yn y surgery, a y peth pwysicach oedd o'n i moyn nhw twmlo'n cyffyrddus ac yn saff i dod i'r practis. Wedyn, ydy hynna'n golygu wedyn bod chi yn gweld llai o gleifion bob dydd oherwydd bod chi'n gofod rhaid o'r amser rhwng pob person, ac ydy hynna'n golygu felly ydych oriau chi fel y Deintyddfa wedi gofod cynyddu? Ie, ni wedi goffod altro yr oriau. Ni nawr yr agor di llun dydd Iau am 7:45 until 8 y nos wedyn, a wedyn y dydd Gwener mae dydd bach mwy normal gyda ni 7:45 until 5. So mae rhaid i ni wedi ehangu oriau ni wedyn i gallu ffito gyd o patients ni mewn, achos o'n i ar gau y 3 mis gyntaf amser o'n i ar yr Red Alert de. A mae hwnna wedi meddwl bod rhaid i ni wedi cymryd deintydd newydd mlaen i gallu gweld a gymaint o patients o'n i gallu wedyn. Iawn. Wel, diolch yn fawr iawn. Ac i droi at y cwestiwn ola, be ydych chi wedi ddysgu yn ystod y cyfnod clo yma a'r amser heriol da ni wedi cael dros y 12 mis diwetha? Wel, fi'n meddwl bod ni wedi dysgu eitha lot fel practis a fel staff. Ond y peth bwysig oedd o'n i'n lwcus bod ni'n cael tîm effeithiol, cydlynol a motivational, achos oedd rhaid i ni gyd gweithio fel tîm a i pwysio dinan ni a pwysio i pawb i gallu mynd trwyddo popeth gyda yr FFP3s a popeth fel la, achos oedd e'n gwaith galed ar y dechrau achos oedd popeth yn newid. Ond oedd e'n bwysig bod ni wastad i ffindo mas bod e'n mor bwysig i cyfarthrebu gyda staff a patients i cael cofio mae newidiadau gallu dod a cyniliadau positif ar diwedd y dydd os bod ni gyd yn gweithio gyda'i gilydd. A fi'n meddwl yr peth ola wedyn, gyda popeth sydd wedi mynd mlaen yn y blwyddyn diwetha, mae fe'n lwcus i cael swydd ar diwedd y dydd, achos mae lot o bobl wedi bod yn anffodus a goffod colli'r swydd
yn yr adeg hyn. A fi'n meddwl bod pawb gyda swydd yn twmlo yn lwcus iawn. Especially bod ni'n gweithio yn Pont Steffan fan hyn, ni'n lwcus iawn. Wel, diolch yn fawr iawn i chi, Sioned, am ateb cwestiynau y pronc 360. Ga i ddim un o dda i chi yma yn Pont Steffan wrth i chi cario ymlaen i wasanaethu'r gymuned leol, ac dwi'n gwybod bod yna lot o bobl yn lleol yn gwerthfawrogi cael deintyddfa ar stepen drws, ac yn falch iawn bod chi'n ôl ar agor wrth gwrs yn llawn ac ar gael i wasanaethu'r gymuned. Diolch yn fawr iawn i chi am eich amser heddiw. Diolch. Iawn.